Men Qurtseitova Akime. 41-nci yılda cenk başlayanda okopalar içinde doğuldım. Benim Çervaz köyünden orada Özbekistana köçip kettik. İşte qıyın vaqıtlar da oldı, yahşı, güzel vaqıtlarımız da oldı. Öyle etip, gene de Qırımımıza, kendi Vetanımıza köçip keldik. Allaya çoq şükür. Bizim bayramımız çoq degil. Bir Qurban bayram, bir Oraza bayram, bir bayramımız da Navrez bayramımız. Navrez bayramımız 21-nci mart künü olıp keçe. Bu bayramımız dedigi qazaqlarıñki Yeñi yıl, Novıy god olsa, bizimki de Yeñi yıl dedigi. Navrez bayramımız yañı yıl başlanıp başlandığını bildire. Navrezimizni birinci kününden qart adamlar saba namazından soñ mezarlıqlara varalar, mezarlıqlarını yığıştırıylar, soñ ve dualar oquylar, dep. Avratlar ise, evelde avratlar, er adamlar mezarlıqlara kitseler, avratlar olar kelence yımırta pişirip, qazaqlar kibi boyamaydılar, pişirip qoyaydılar. Soñ biyaz halva pişireydiler. Ebet, endi bu adetlerimiz unutıldı. Bu halva pişirmesi aqlımda o qadar qaldı işte. Aqlımda qalan kibi söyleyim size. 800 gramm un, 250 gramm qadar sarı yağ iritilmiş, 400 gramm şeker ve onı episini bir yarım litre suğa qastırıp, öyle etip halva pişirdiler. Pek de lezetli oluydı. Şimdi pek öyle şeyler yapılmay. Soñ ne desem daa ne olacaq size? Qızlar ve yaşlar yırlay-yırlaydılar. Qızlar pek dülber giyiniydiler. Yeşil qıyıqlar bar edi. Şimdi öyle şeyler yoq, başlarına qıyıqlar-mıyıqlar bağlana. Soñ yırlaydılar. Men size gene bir ne söyleyim. İşte, eki kün qalanda, Navrez bayramına eki kün qalanda, em yaş qızlar episi bir evçikte yığılıp toplaşıydılar. Soñ fal baqaydılar Yeñi yıl kününe. Soñ kime olsa neleri, yigitleri olmayanlarıñki işte fal baqıp oturıydılar. Soñ ya da ne, suv, ali qurşine bir taş, taş bıraqıydılar. İşte ya da altın bir şeylerini bıraqıydılar o Yeñi yıla. İşte, ne deyler oña, niyetlenip, işte menim nem ne olsun dep. İşte, ili samıy eñ küçük qızlarnıñ birisi bağlaydılar közlerini, i o neden, qurşun içinden o bıraqqan şeyleri çekip alıydılar. İşte, kimki çekip alsa, kim tap bolsa, to o hocayeva alacaq dep, öyle etip, işte, öyle fallar baqaydılar. Evelini pek er bir şey öyle interesnıy deyler, degen kibi interesnıy edi. Tek o qadar aqlımda qaldı, işte, o qadar qalan şeyi men size, işte, tarif ettigim. Daa ne deyim men size? Ayt, oldu, napa, endi o qadarlığını aqlımda qalanı, işte, söylep bereyim size.